Nos heddiw yw'r trydydd dydd pan ddigwyddodd y pethau hyn. Hynny, fe'n syfrdanwyd gan rai gwragedd o'n plith. Aethant yn y bore bach at y bedd, a metharsant gweld ei gorff. Ond dychwelasant gan deiri bod wedi gweld angylion yn ymddangos a bod y rheini'n dweud ei fod e'n fyw. Aeth rhai o'n cwmni allan at y bedd a'i gael yn union fel y dywedodd y gwragedd, ond ni welsant mohono. Medda Iesu wrthynt, mor ddiddeall ydych a mor araf yw eich calonnau gredu'r cwbl a lefarodd y proffwydi. Onid oedd rhaid i'r Meseia ddioddef y pethau hyn a mynd i mewn i'w ogoniant? A chan ddechrau gyda Moses a'r holl proffwydi, dehonglodd iddynt y pethau a ysgrifennwyd amdano ef ei hun yn yr holl ysgrythurau. Wedi iddynt nasau at y pentref yr oeddent ar ei ffordd iddo, cymerodd ef arroedd fod yn mynd yn pellach. Ond mynd wrtho gan bwyso arno aros gyda ni, oherwydd mae hi'n nosi a'r dydd yn dirwyn i ben. Yna aeth i mewn i aros gyda hwy. Wedi cymryd ei le wrth y bwrdd gyda hwy, cymerodd y bara a bendithio, a'i dorri a'i rhoi iddynt. A gorwyd ei llygaid hwy, ac adnau basant ef, a diflannodd ef o'i golwg. Meddent wrth ei gilydd, onid oedd ein calonnau ar dan ynom wrth iddo siarad â ni ar y ffordd pan oedd yn egluro'r ysgrythurau ni. Codasant ar unwaith y dychwelyd i Jerusalem, cawsant yr 11 dilynwyr wedi ymgynnull ynghyd, ac yn dweud fod yr arglwydd yn wir wedi ei gyfodi ac wedi ymddangos i Seimon. Adroddasant weithiau hanes am ei taith, ac fel yr oeddent wedi ei nabod ef ar doriad y bara. Diolch Bethan. Wel, gallwn ni troi at Dduw mae'n weddi, wedyn nawn ni agor hwnna sy'n bach gan ei gilydd. Diolch o Dduw bod ti yw Duw sydd yn byw, a diolch bod ti wedi rhoi dy air i ni. A diolch bod ti wedi rhoi dy fab i ni, a dy ysbryd i ni, so ni'n gallu gweld e. Ni'n gweddio nawr, bydde di'n helpu ni wneud hwnna heno, bydde di'n rhoi calonnau ni ar dan, bydde di'n agor llygad ni, a so ni'n gallu gweld Iesu. Amen. Amen. Wel, pryd oedd y tro gyntaf chi wedi dod i Aberystwyth? Ydych chi'n cofio hwnna? Ydy yn rhoi atgofion hapus i chi tybed? Wel, mae'r lle yma'n golygu lot i fi. Ddes i yma yn gyntaf fel myfyriwr i'r prifysgol. Ddim rili yn gwybod dim byd am Gymru a Chymraeg, heblaw am yr arwyddion am rhyfedd ar y ffordd. Ddim yn gwybod dim byd rili am ddiwylliant Cymru heblaw rygbi. A roedd fy llwybr i Aber yn annisgwyl i fi, ers yn fachgen bach, a roeddwn i eisiau ymuno'r RAF. Mae rhieni fi yn Canhadon, ges i fy magu yn Indonesia, a Malaysia, India am tyn bach, a maen nhw wastad yn dweud mae'r plant Canhadon eisiau bod un o dau peth, doctor neu peilot. Mae dwy chwaer gyda fi sy'n doctor, a oedd fi eisiau bod yn peilot. So es i'r RAF i mynd trwy'r broses i ymgeisio i fod yn peilot a pasio popeth heblaw a medical. Y prawf cliw. Felly caiodd y drws yna yn syth, a fi'n cofio y taith nôl at yr orsaf tren yn llefen, yn crio. A ddim yn gwybod beth i wneud nesaf. Ges i siom enfawr. Roedd rhywbeth irreversible wedi digwydd i fi, a rhywbeth di-droi nôl. Nath newid fy nyfodol i tu hwnt i adnabyddiaeth. Tybed os ydych chi wedi profi rhywbeth fel yna. Le chi'n gwybod y theori am rhagluniaeth Duw a ddaioni Duw, ond chi'n methu rili gweld e, neu teimlo fe. Chi'n teimlo disappointment. Chi'n gwybod y theori, ond chi'n methu gweld e. Wel, roeddwn i yn aml yn gofyn i fi fy hun, fan hyn yn Aberystwyth, yn diwedd y byd, pam ydw hi yma? A beth dylai fi wneud nawr? Oedd dim syniad gyda fi beth i wneud nesaf. A i mewn i'r strygl yna, nath Duw siarad gyda fi drwy ei air, a drwy llinell o araith Paul yn Athens o Actau 17. Na ni dod ymlaen at Luc 24 mewn munud, ond dyma'r adnodau, Actau 17, 26 a 27, oedd yn siarad i fi. Dyma beth mae Paul yn dweud. Dyna beth y Duw yn dweud i ni. Fe ydy'r Duw
wnaeth greu y dyn cyntaf, a gwneud ohono yr holl genhedloedd gwahanol sy'n byw drwy'r byd I gyd. A mae'n penderfynu am faint fydd y cenhedloedd yn anbodoli, a lle yn union mae ei ffiniau daearyddol. So mae'n rhoi ni pryd ydyn ni, a lle ydyn ni, pam? Wel, gwnaeth hyn I gyd mwyn iddyn nhw geisio dod o hyd iddo, ac estyn allan a'i gael. A dydy e ddim yn bell oddi wrthon ni mewn gwirionedd. So mae Duw wedi gosod fi a chi yma, yn yr amser penodol yma, I geisio Duw. Fel bod eraill o'n gwmpas ni yn ceisio Duw hefyd. Dyw e ddim yn bell oddi wrthon ni. Nath yr adnod yna helpu fi wybod pam bod fi yn Aberystwyth a ddim yn Aberdeen neu rhywle arall yn hedfan awyrennau. Oedd yn rhoi swydd I fi, I adnabod Iesu fwy ac helpu pobl eraill wneud yr un peth. Dydy e ddim yn bell oddi wrthon ni. Mae'r adnod yna hefyd yn crynhoi y stori ddarllenon ni o Luc 24. Dau ffrind, neu falle gŵr a graig, yn cerdded adre ar ôl profi siom dwfn. Siom dwfn iawn. Mae'n dechrau nosi, a mae cysgodion yn cuddio eu calonnau. A'n ogystal ar ffordd. Maen nhw'n teimlo yn hollol unig. Chi'n gallu dychmygu hwnna? Mae Iesu wedi marw. A mae ei dyfodol wedi newid tu hwnt o adnabyddiaeth. Maen nhw'n difaru, yn ofni, yn poeni, a meddyliau yn rasio, yn gymysglyd ac exhausted ar un pryd. Nhw ddim yn gwybod beth sy'n digwydd. A bron dim egni, dim digon o egni I rhoi un traed o flaen y llall. Nes ti weld hwnna? Falle dyna pam yn adnod 17. Maen nhw'n stopio yn stond wrth glywed cwestiwn Iesu. Yn cerdded am tym bach, wedyn pryd mae'n gofyn, beth sy'n digwydd, beth sy'n siarad amdano? Maen nhw'n stopio, maen nhw'n methu cario ymlaen, fel petai pwysau'r sefyllfa, a neu bwrw eto, a maen nhw just methu cario ymlaen. Maen nhw'n stopio yn stond. Ydych chi'n teimlo fel na weithiau? Yw capel yn gallu teimlo fel yna? Os felly, wel chi ddim ar ben eich hun. A mae'r stori yma yn prescription gan Dr Luc I chi ac I fi I amser fel hyn. Roedd Cleopas a'i ffrind yn teimlo pwysau'r byd ar ei ysgwyddau. Oedden nhw'n byw mewn byd heb atgyfodiad. We're living in a world without resurrection. Oedd atgyfodiad just ddim yn opsiwn I nhw nawr. Oedden nhw'n gwybod y stori I gyd, ond oedd hwnna ddim yr diwedd y stori I nhw. Felly nawr, roedd nhw yn galaru fel rhai heb obaith. Cofio hwnna o Thessaloniad cyntaf? Roedd nhw'n galaru fel rhai heb obaith. Roedd nhw'n meddwl bod marwolaeth wedi cael y gair olaf eto fel mae wastad yn. Falle ni'n teimlo fel yna. Ni wedi gobeithio am ddiwygiad. Wedi gweddio am ddiwygiad, ond ar ôl 120 o flynyddoedd, mae'r eglwysi ni yn fach a ddim I weld yn tyfu, a ni'n galaru. Ond mae llai o excuse gyda ni, achos ni'n gallu gweld beth doedd y ddau ffrind ddim yn gallu gweld. Doedd Iesu wir ddim yn bell I ffwrdd oddi wrthyn nhw. Oedd e yna. A mae bach yn ddoniol I fi y stori yma. Fi'n caru y stori yma. Yr enghraifft, adnod 24. Wrth I Cleopas adrodd y stori a dweud, welon nhw ddim Iesu o gwbl. Nhw wedi gweld y bedd yn wag, ond welon nhw ddim Iesu o gwbl. Mae'n edrych ar Iesu yn y gwyneb. Mae'n cerdded reit ar bwys Iesu pryd mae'n gweld oes neb wedi gweld e eto. Mae'n eitha doniol I fi, anyway. Chi'n teimlo fel gweiddi, fel rhoi llaw mewn i'r stori a o gwmpas Cleopas a dweud, mae yna Cleopas, pa'i poeni. Mae'n reit o flaen di, mae'n gyda ti, y bugail da. Hyd yn oed drwy'r glyn cysgod angau. Roedd nhw ddim yn sylweddoli. Nhw ddim yn gallu gweld. Nhw ddim yn gallu gweld roedd y dyfodol nhw wedi newid tu hwnt I adnabyddiaeth, achos roedd Iesu yn fyw. Tybed os oes gennych chi yr un obaith, yr un gobaith i'ch sefyllfa eich hun. Dim achos bod chi'n person sydd gyda sunny disposition, bod chi'n rhywun sy'n dda yn meddwl yn positif, ond achos y ffaith yr atgyfodiad. Mae yn fyw. Dyw e ddim wedi
wedi ein gadael ni yn blant am ddifad. Mae e wedi dod atom ni ac yn aros gyda ni drwy ysbryd. Tybed os ydyn ni angen cofio hynny, bod Iesu yn bresennol gyda ni, yn gweithio, yn profi, ailweithio, yn tocio, plannu ac yn ateb gweddiau. Mae yn ateb gweddiau. Efallai mewn ffyrdd mor normal a di-nod ac anamlwg, fel dyn yn cerdded ar hyd y ffordd a gofyn, beth sy'n digwydd? Beth wyt ti'n siarad amdano? Dwi'n meddwl falle, dyna un o'r rheswm pan oedden nhw ddim yn adnabod Iesu, achos oedd e'n mor anarferol, mor normal. Oedd dyn yn siarad gyda nhw a cerdded gyda nhw. So dallineb yw prif broblem y ddau ffrind. Maen nhw wedi ei dallu gan ei siom a'i galar. Pwys y galar mae wedi wneud nhw yn ddall. Maen nhw'n gwybod effeithiau i gyd. Maen nhw'n adrodd nhw yn berffaith wrth ddweud y stori, ond dydyn nhw ddim yn gallu gweld y darlun cyfan. Ydych chi'n cofio'r magic eye pictures? Chi'n cofio nhw? Oedden nhw edrych jyst fel lluniau, eitha random. Ond wedyn, os ydych chi'n neud rhywbeth fel hwn, chi'n cofio nhw, rhoi nhw ar bwys troen, a wedyn trio edrych tu ôl nhw. Chi'n cofio nhw? Neu ydw i ar ben fy hun? Okay, magic eye pictures. A chi'n tynnu nhw i ffwrdd, trio ddim edrych, tra bod ti'n edrych, a wedyn mae llun arall yn dod allan. A pryd chi wedi gweld e, chi methu peidio gweld e. Mae llun arall fyna, a mae'n fel ni'n edrych ar y sefyllfa gyda'r un llygad. Mae Iesu yn gweld ei dallineb. Dwi ddim jyst yn galar. Dwi ddim jyst yn bod e'n ddim yn edrych bod yn edrych yn normal. Ond mae'n gweld bod dallineb nhw yn ysbrydol, achos mae calonau nhw yn araf. Dydyn nhw ddim wedi credu popeth a ddwedwyd gan y proffwydi. Nhw'n credu lot, ddim wedi gweld, ddim wedi credu popeth. Beth o'n i wedi colli? Wel, doedden nhw ddim wedi sylweddoli y byddai'r brenin buddugolaethus, a maen nhw'n gwybod am fe, maen nhw wedi bod yn gobeithio am fe am blynyddoedd. Doedden nhw ddim wedi sylwi byddai'r brenin buddugolaethus hefyd yn was fyddai'n dioddef. Doedden nhw ddim wedi sylweddoli y byddai'r groes yn dod cyn y goron. Felly mae Iesu yn arwain nhw drwy'r ysgrythurau. I danio eu calonau, i agor ein llygad. A falle gallwn ni wneud yr un math o peth heno tra bod ni'n cerdded lawr y bryn, tra bod ni'n gyrru adre. Gallwn ni trio meddwl am arwyr yr Hen Testament sy'n achub, sy'n darparu, sy'n adfer. Meddwl am arwyr ble ni'n gweld bod nhw yn dioddau, bod nhw'n aberthu cyn ennill, cyn cael y gogoniant. Le maen nhw angen cario'r groes cyn derbyn y coron. Efallai byddwch chi'n meddwl am poen Efa wrth rhoi genedigaeth i'r had. Y croes cyn y coron. Efallai byddwch chi'n meddwl am Joseph yn y pydew ar ôl pydew cyn iddo cael ei ddyrcharu a bwydo'r byd. Croes cyn coron. Efallai byddwch chi'n meddwl am Dafydd, pryd oedd yn rhedeg i ffwrdd o Saul yn allyd cyn iddo ddod i heddwch a gorffwys i'r wlad, cyn oedd yn dod i'r orsedd yr croes cyn yr coron. Felly byddwch chi'n meddwl am Esther, hoff stori fi, y frenhines prydferth, yn bell o adre, ond wedi ei gosod yno i'r fath amser a hyn. Ei phobl yn wynebu marwolaeth, ac i'w hachub nhw, roedd rhaid iddi hi gyfri ei bywyd yn ddim, yn fodlon aberthu ei hun mwyn achub ac adfer ei phobl. Coron, wedyn croes, cyn y coron arall. Yw hynny yn tanio eich calon i meddwl am storis fel yna? Wel, mae ddau ffrind yn dechrau teimlo eu calonau yn tanio ac yn gweld gyda'i llygad y calon. Wedyn, ei groesawu am fywyd a gwely am y nos, maen nhw'n gwneud eu cartref nhw yn gartref iddo fe. Ac wrth iddo cynnig bara iddyn nhw gyda'i ddwylo llawn creithiau, maen nhw'n gweld e. Maen nhw'n adnabod e. Maen nhw'n cofio. Roedd ffeithiau i gyd gyda nhw.
ond roedden nhw yn araf yn eu calonau, yn ddall a methu gweld. Ond nawr maen nhw yn gweld, maen nhw'n adnabod e, ond mae'n diflannu. A mae hwnna'n diddorol i fi. Mae hwnna'n neud fi feddwl bod Luke wedi ysgrifennu hwn i chi ac i fi. I amser fel hwn. Doedd y ddau ffrind ddim gwell off na ni mewn ffordd. Achos pan welon nhw Iesu wyneb i wyneb, oedden nhw ddim yn gweld e. Oedden nhw ddim yn adnabod e. Ond wedyn, roedden nhw dal yn galaru, yn ddiobaith, yn ddi-egni, yn gweld e wyneb i wyneb. Ond beth nath danio eu calonau nhw a cadarnhau eu ffydd oedd y gair a'r swper gyda'r arglwydd trwy'r gwaith yr ysbryd i helpu nhw gweld. A mae'r pethau yna gyda ni. Dyna beth ni'n neud wythnos yma. Casglu at y gilydd o gwmpas y gair a gweddio o Dduw. Byddwn ni'n agor calonau ni. Byddwn ni'n tanio calonau ni. Byddwn ni'n agor llygad ni. Dyna beth ni'n neud sul ar ôl sul. Ni'n casglu at y gilydd. Ni'n rhannu bwyd o gwmpas y bwrdd yr arglwydd a ni'n gweddio o Dduw. Agor ein llygad. Tanio calonau ni. Ydyn ni wedi cael ein twyllo i feddwl bod e ddim wir yma. Ydyn ni wedi anghofio bod Iesu wir yma gyda ni. Ffrindiau, oes gormod o anobaith, o gormod o glwm a thrymder yn ein plith ni. Oes wynebau hir. Ydyn ni'n teimlo bod dim egni gyda ni. Ydyn ni wedi bod yn paralysu gan ofn. Yw ein calonna ni yn araf. Ein llygad ni yn ddall i beth mae Duw yn ei wneud, a dal yn ddymuno ei wneud, yn wneud yn ym ni ac yn y byd drwyddo ni. Ydyn ni'n behafio fel bod ni'n byw mewn byd heb atgyfodiad? Ydyn ni'n behafio, ydyn ni'n meddwl bod ni'n byw mewn byd heb atgyfodiad? Efallai bod tueddiad ni yn y gwrthwyneb i Cleopas. Ni'n gwybod mae fe yw'r gwas daeth i ddioddef. Ond e'n anghofio weithiau bod e'n frenin buddugolaethus. Mae rhaid i ni gweddio. Bydd Crist yn dangos ei hun i ni eto, yn y gair. A mae rhaid i ni gwybod bod e gyda ni, gyda'r greithiau a'i goron. Yn y lle yma, lle mae wedi gosod ni i'r fath amser a hyn. Felly, taflwch y pethau chi'n difaru i ffwrdd. Peidiwch bod ofn. A gwnewch be mae Duw eisiau chi wneud, ble bynnag mae wedi eich gosod chi, achos mae e yn fyw. Yn gwybod bod e'n fyw, mae hwnna'n rhoi dewrder i ni, mae'n rhoi gobaith i ni, mae'n rhoi calonau a cyrff llawn egni. A dyna lle ni eisiau dechrau heno. Dwi eisiau annog chi i gofio, mae Iesu Grist yn fyw, a mae e yn gweithio, a mae e yn agos i bob un ohonom ni, ble bynnag ydyn ni, pryd bynnag ydyn ni, a mae yna obaith. Dwi'n gobeithio heno, gewch chi gipolwg ar waith Crist atgyfodedig. Ond bydd y peth sy'n anogaeth mwyaf, bydd e ddim jyst yr activity, y prysurdeb ni, ond bydd e'r ffaith bod Iesu yn fyw. Dwi'n gobeithio heno, gewch chi gipolwg o'r beth mae Crist yn neud o gwmpas ein gwlad, ac y bydd hynny yn tanio eich calonau a rhoi ein dwylo, tafodau a traed ar dan, in motion, i'w ogoniant e, ac er lles a bendith y byd o'n gwmpas ni. Mae rhaid i ni cofio, mae Iesu wir yn fyw. A ni gweddio a wedyn na ni cario ymlaen. O Dduw, ein tad, ni'n dweud diolch i ti bod ti yw y Duw byw. Bod ti wedi rhoi dy mab i ni, i marw drosom ni, i dioddau gyda ni, ond wedyn ni atgyfodi ar y trydydd dydd mewn gwirionedd. Ni'n gweddio byddai ni'n helpu ni gweld hwnna heno. Byddai ni'n helpu ni gweld ti ar waith, a cael calonau sydd yn dewr, calonau sydd yn llawn o obaith, a traed sy'n barod i mynd, ble bynnag ti'n danfon ni. A dwylo sy'n barod i wneud beth bynnag ti eisiau ni wneud, mwyn dy clod ti. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i canu eto gyda'n gilydd, so na ni sefyll i canu a moli fi gyda'n gilydd.
Jyst i esbonio chi beth sy'n mynd i ddigwydd am weddill y noson. Ni'n mynd i rhannu'r noson i 2 rhan. Ni'n mynd i edrych ar plannu, efengylu a hyfforddi. Felly'n gyntaf ni'n edrych ar plannu, wedyn efengylu hyfforddi, byddwn ni'n cyfweld y gwahanol bobl, ac ar ôl bob rhan bydd cyfle i droi o gwmpas eich byrddau a trafod a gweddio. Felly'n gyntaf gawn ni feddwl am blannu. Pan nath Derek gofyn i ni i rhannu straeon o gwmpas Cymru, un o'r pethau mawr amlwg sydd wedi bod yn digwydd yng Nghymru yn y flwyddyn diwetha yw'r mudiad newydd Cant i Gymru. Felly ni'n mynd i wylio fideo yn dangos beth yw Cant i Gymru.
dwi wedi dod o'r Bala yma. Gweithio yn y Bala, ddim plannu yn y Bala. Na. So ble wyt ti'n fel arfer yn byw? Dwi'n byw yn Blaenau Ffestiniog. Okay. Os yn onest, pryd ers i ofyn fi ddod, o'n i'n meddwl bod ti'n neud fel after hours i fel y bobl ifanc. Okay. A bod fi'n rannu bach yn fanna. So dwi wedi fel dod yn barod i rannu am 5 minutes a chwarae dodgeball. Okay. Ond, ie. Lle ni'n mynd am cyfan? Eglwys da, cymuned da. O'n i'n gweddio jyst fel, Duw, be ti eisiau? Ti'n gwybod be, oedd o'n neud sens. Oedd Cynarfon yn neud real sens iddyn ni. Swyddi yn gweithio'n dda yna, cymuned, eglwys, pob peth yn neud sens. Ond dwi'n teimlo fel pryd ti'n byw fel Christian, ti wastad yn gorfod gofyn fel, Duw, be ti eisiau? So o'n i'n teimlo, falle fel i cychwyn gwaith mewn ardal lle oedd yna ddim gwaith yn barod, ond mwy fel i fod yn rhan o tîm oedd yn cychwyn y gwaith yna. Ac o'n i jyst yn gweddio, ac o'n i'n gweddio am chydig ardaloedd o gwmpas y gogledd. Ac jyst allan o'n unlle, ar un o ffrindiau gorau fi, dwi wedi tyfu fyny yn mynd i fel gwersyllioedd hefo. Jyst dweud, hei, mae fi a graig fi rili yn meddwl mynd i plannu eglwys yn Blaenau Ffestiniog. Ac oedd hwnna'n un o'r llefydd o fi a Meg wedi bod yn gweddio amdan. Ac oedd e'n wow, hwnna'n ffantastig, absolutely. So dyna sut ar o'r rili gychwyn. Dwi'n oedd Blaenau Ffestiniog wastad ar fel y wefan Canti Gymru fel un o'r llefydd sydd wir angen eglwys, sydd wir angen fel mwy o'r efengil yna. So dyna sut oedd dros y Lydia wedi clywed amdan lle, wedi darllen o fanna, wedi mynd i weddio yna. A jyst i teimlo galwad a wedyn, o'n i jyst syth fel, fedrwn ni fod yn rhan o'r tîm yma, gweddio amdano beth yn amlwg. Ond siwr na hir i gael yna, rhwng y sort of gweddi cyntaf fel meddwl, a teimlo bod Duw yn galw ni yna i gyrraedd. Oedd o'n gyfnod hir, o'n i'n ffyd y tŷ. Ac o'n i, o fi a Meg, o'n i, am ryw reswm, a dyn ni ddim yn extravagant people, fel dwi'n gadw hynny i chi, dyn ni reis, edrych ar fi, Ond, o'n i jyst yn teimlo fel camel ni fel bod ni angen cael tŷ 4 llofft. Okay? A mae hwnna'n pretty demanding. Mae hwnna'n pretty demanding thing, ond fel, o'n i jyst, y dain yn wir yn teimlo camel, ar y pryd oedd jyst fi a Meg, dyn ni'n neud gofal maeth, so o'n i'n neud fel bach o fel respite, so teuluoedd maeth o'n nhw'n danfod plant at ni jyst am fel weekends. So really fel, there's a 2-bed di bod yn hollol ffain, ond o'n i'n really gweddio, ac ar o'n jyst cymryd really hir. Ond ar nes sticio at fo, o'n y tai gwahanol di dod fyny, ond o'n i'n really fel pwysio ymlaen. Ond yn y cyfnod yna ar y Duw gweithio ynddo ni, gweithio really ynddo ni, siarad mewn i colon ni, dangos beth dyn ni angen newid, dangos sut dyn ni angen paratoi. A wedyn bron iawn ar ôl y cyfnod yna dod i ben ar y, wel mae dal yn can ymlaen, yn amlwg dyn ni dal yn. Ond ar i'r tŷ ddod fyny, union be o'n i angen, oedd yn 3-bed, ond efo'r possibility wneud o'n 4. A wedyn fel, probably fel 2 mis fel symud, mae social services yn ffonio fel, dyn ni really desperate. Mae'n bant i'n 4 o 6, maen nhw'n really angen tŷ, sy'n neb arall, chi di'r ola dyn ni'n gofyn ni. Which, sy'n actually bach o insult efo'n pryd yn fel nod, a mae'n dweud o'n uchel. Ond na, a wedyn, a ni'n ffidio hyn allan, a wedyn fel, dydd Iau diwetha, ffidio allan bod fel, y 2 brawd o chwaer yn cymryd un o'r llofftydd yn un, so that's the 3 beds. A wedyn ffidio allan, bod Meg hefyd yn mynd i fod yn cymryd y 4th bed i fyny yn mis Chwefror ymlaen. So oedd e just fel, oedd Duw yn gwybod be oedd ar fi'n dod, so oedd e'n rili edrych ymlaen.
Really, y meddwl dros symud oedd yr darn sy'n cael ei ddod tro. Ti'n gwybod yn hagau hen testament, so chi'n gwybod fel primer sôn, fel i ddew, maen nhw'n newid cyrraedd nôl, ac maen nhw'n hashtag fel living my best life. A fel hwnna oedd ni yn Cynarfon, like, living our best lives. A fel, mae'n deud yn fel, they were living in their panelled houses a stuff fel e. Ond oedd Hagai'n gael nhw fel, ond mae'r deml mewn mes. Fel, dych chi wedi dod nôl i Jerusalem i chwilio amdan stwff chi'ch hun, a dych chi wedi poeni amdan y lle dwi wedi deud dwi'n cyfarfod chi. A jyst hwnna wedi really cael y ddau neu fel, sort of, mae'n hawdd byw bywyd fel ffidio eglwys da swyddi, ond dyn ni'n edrych ar draws Cymru, a dyn ni'n fel, actually fel, pryd yn meddwl mae'r eglwys ar draws Cymru fel, mae'n debyg iawn i be fes nhw wedi gweld yn fyddi hacen, fel mae'n gwaith yn gorau cael ei wneud. Mae'n rhoi challenge your priorities. Dwi'n newid am yr eglwys nawr, so dwi'n ni sy'n bach am sut mae Duw wedi arwain chi dechrau gwaith yn Blaenau Ffestiniog, a defnyddio ti yn y cymuned Blaenau Ffestiniog, ond beth mae pethau'n edrych fel nawr? So dyn ni wedi symud ar Tachwedd. Dyn ni dal yn fel y stages cynta, so dyn ni dal yn siarad dod i nabod y gymuned, so dyn ni'n neud fel llwyth o unrhyw beth outreach, really, unrhyw beth i trio gwasanaethu, dod i nabod bobl newydd, anything hefo sign-up sheets, dyn ni sign-up fyny, trio beth i joinio, dyn ni fel y food bank, be bynnag ydi o, dyn ni'n rhan o'n jyst i dod i nabod pobl, trio taflu peth ymlaen i fel teuluoedd. A mae'r gymuned jyst i bod yn ffantastig, fel maen nhw'n chwilio amdan, fel mae'r gymuned yn rili pwysig iddyn nhw, so unrhyw beth ti'n neud i'r gymuned, mae'n jyst cefnogaeth masif. A ni'n neud parti pasg blwyddyn yma, just ar ceir Clwb Rygbi, so just bach inflatables, sgwrs o'r Beibl, ac fel, ond yna 500 o bobl wedi dod o'r dref i hun, sy'n just, mae'n mond 4,000 yn y dre, so oedd yn rili fel ffantastig, so mae stwff fel wedi bod yn mynd ymlaen. Dyn ni'n neud fel clwb ieuenctid pob wythnos. A rhwng fel y 3 clwb, mae'n 100 bobl yn dod pob un wythnos i hwnna. A maen nhw wedi dechrau fel dod i gwersylloedd neu yn y haf rhan. Gweld fel dew ar waith yn y bobl ifanc. Mae'n wedi bod yn really special. Mae'n challenging fyd, though, cos mae hwn fel y genedlaeth lle fel, oedd mam a dad ddim yn mynd i ysgol sydd chwaith. So maen nhw'n cychwyn fel o zero, so mae Joss yn arwain y gwaith, fel mae o'n gallu gwneud fel sgwrs yn fengil mor ffantastig, fel rannu fel yn briliant, a fel ti'n meddwl, mae hwn yn gorau mynd drwodd. Mae'r llaw mynd fyny i gofyn cwestiwn, a mae'n just fel, ond os wyt ti ddim yn Christian, pa religion fysa ti? A ti'n just fel, ond na, so mae'n challenging fel yna, cos ti'n cychwyn o ddim byd, fel mae'r vocabulary ddim yna, mae'r hanesion hen testament, dyn nhw ddim yn gwybod ddim ohono. So ti'n cychwyn o ddim byd efo'r bobl ifanc. Ond mae'n neud o'n hwyl, mae'n neud o'n exciting. Dyn ni wedi cychwyn cyfarfod fel eglwys hefyd. Just chydig fisoedd yn ôl. A just i gweld pobl yn troi fyny. Just i gweld pobl yn dod, sy'n bod really special. A cael sgyrsiau ffantastig. Mae pobl yn hoffi yr concept o ddew, ond ddim yn abod Iesu Grist. So mae'n lle briliant i fod yn cyrraedd yn ei gafel, really. So dyn ni wedi bod yn gallu cerdded y siwrna yna efo dipyn o bobl. Just trio cyfarfod fyny o bobl, just paned, darllen y gair, be bynnag, just anything, whatever dyn ni gallu gwneud, dyn ni trio gorau i wneud o. Diolch Sean, diolch am rhannu tym bach a rhoi bach o blas i ni o beth chi'n neud yn Blaenau Ffestiniog. Beth gallwn ni, o ti'n gallu rhoi un neu dau o pethau gallwn ni gweddio amdano chi yn yr wythnosau nesaf? Dwi'n beth dwi'n just i rannu, mae'r concept o ddew yn exciting i bobl. Ond pryd ti'n dechrau sôn am Iesu, mae'n bach yn camu nôl. So just gweddio, bydd Iesu'n dod fewn i golon y bobl, bydd pobl yn dod i nabod fo, yn y
hytrach na jyst meddwl bod ni yma I hybu fel crefydd, fel ond bod ni yma I rannu person gyda nhw. Hwna dyn ni'n teimlo di fel yr obstacle mawr ar y funud. A wedyn hefyd fel, dyn ni yna, mae'n fel cwpl arall yna dros Lydia sydd wedi gwaith, a wedyn cwpl arall. So mae'n tîm really bach. So, a dyn ni'n trio neud loads o bethau. So dyn ni'n bach yn stretch, dyn ni'n bob yn tro fel yn gweddio, Dew, please dan nhw mwy o bobl at ni, fel sydd fel briliant. So dyn ni'n bob tro yn gweddio, Dew yn dod e, bobl ifanc, bobl hyn, bobl wise, bobl nuts, pob math o bobl fel. Dyn ni jyst eisiau trio adblathu tîm bach, jyst I helpu efo'r faich. So chi'n gweld beth mae'r Iesu yn dweithio ni gweddio amdano, bod y cae yn barod, a mae'r rhaid gweithwyr dod. Na, union. Diolch Sean, diolch am rhannu gyda ni. Nawr ni'n mynd I symud o blaen y ffestiniog, lawr I ochr arall y gwlad, Bethan. Dim jyst yr ifanc a'r brwdfrydig sy'n dechrau gwaith newydd yng Nghymru, ond yr eiddfed a'r doeth. Falle bod chi'n nabod y dyn yma, Geraint Mws, oedd e methu bod gyda ni bwr heno. A mae wedi gofyn I ni weddio dros o fe a'i dyn bach sydd yn dechrau gwaith newydd yn Hwlffordd. Mae Geraint yn dweud, mae wedi sgwennu rhywbeth hir I fi ddarllen, ond na'i grynhoi chi, bod Sir Benfro yn draddodiadol cael ei rannu fel de a gogledd yn fwy Cymreig, de yn fwy Saesnigaidd, ond bod yna ysgol newydd Gymraeg wedi agor yn ne Sir Benfro yn Hwlffordd. A mae Geraint a tîm bach o bobl yn teimlo yn argyhoeddiedig y dylen nhw ddechrau gwaith Cymraeg yn Hwlffordd mwyn cyrraedd talgylch yr ysgol Caer Elen. Maen nhw wedi bod gweddio am spel, maen nhw'n cwrdd yn wythnosol I ddarllen y Beibl gyda'i gilydd, a maen nhw'n mynd I ddechrau cwrdd ar ddi Sul ar Hydref y Chweched yn Hwlffordd. Felly mae'n gofyn I ni weddio am hynny, mae'n gofyn I ni ymuno os ydyn ni'n lleol, ac mae'n dweud, dyn nhw ddim yn plannu eglwys o reidrwydd ar hyn o bryd, mae menter cenhadol yw hwn I gyrraedd Cymru Cymraeg, de sy'n Cyfyrddin, ond mewn blwyddyn, pwy o wydd beth fydd yn edrych fel. Felly gawn ni weddio am Sean a'r criw o blaen y Ffestiniog, gweddio am Geraint sy'n dechrau rhywbeth newydd yn Hwlffordd. A mae jyst rhestr o lefydd lle mae rhywbeth newydd wedi dechrau dros Iesu Grist yn y 5 mlynedd diwethaf. Sarn ar bwys Pen y Botorogor, Angor, Grangetown, Llandysul, mae Trebanog a Sgwen yn gymunedau sydd eisiau rhannu'r Efengil wedi dechrau blwyddyn yma. Pontfaen, Penarth a tair gwaith ar bwys Rhydaman. Felly, fi'n gwybod mae jyst enwed yn nhw I chi, falle bod chi ddim yn gwybod dim am y llefydd hynny, ond chi'n gwybod bod yna frodwr y chwiorydd yn y llefydd hynny yn dechrau rhywbeth newydd I rannu Iesu Grist gyda'i cymuned. Felly mae hynny'n ddigon I weddio amdano, ynddo e? Felly newch chi droi yn eich byrddau a gweddio am y pethau newydd yma sy'n digwydd ar hyd Cymru ar hyn o bryd. A na I alw chi nhw mewn rhyw 5 munud. Diolch.
Arglwydd Dduw. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti dy fod ti'n fyw, ni'n diolch i ti bod ni'n gwasanaethu y Crist atgyfodedig, ni'n diolch am y gobeith mae hynny'n rhoi i ni, a'r dewrder, a'r y fenter ni'n gallu neud dros y ti, a byddwn ni'n gweddio dros Craig Blaenau, ni'n gweddio dros Geraint yn Hwlffordd, ni'n gweddio dros y criw yn Sgiwen, a Llandysul, a Trebanog, Angor Grangetown, yr holl gymunedau newydd yma o Gristnogion sydd yn cwrdd a sy'n plannu eglwysu a sy'n rhannu'r efengyl mewn llefydd newydd yng Nghymru. O Dduw, wneud i bendithio nhw, wneud i amddiffyn nhw rhag y diafol a'i temptasiynau, a'i schemes. O Dduw, wneud i beri bod nhw'n ffrwythlon, a ni'n gofyn o Dduw bydde di'n cael y clod i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Os oes plant yma, fi angen eich help chi ar hyn o bryd. A wnewch chi fynd at Loes draw fan hyn ar map anferth yma o Gymru a codi croes goch lan a dweud wrth Loes lle chi'n byw yng Nghymru, a mae Loes y gradd deiryddiaeth i feddwl, os o Loes? A bydd Loes yn gwybod yn union lle chi'n byw, a fi eisiau chi roi croes goch ar y map i ddangos lle mae'ch capel chi yng Nghymru. A falle bydd Loes yn danfon chi at oedolion arall sydd yn ofn codi o'i set, a gofyn lle chi'n byw, a wnawn chi sibrwd wrth Loes, a bydd Loes yn llenwi'r map gyda croes goch, achos mae'n gyffroes clywed am waith newydd sy'n digwydd yng Nghymru, ond ni gyd yma yn cynrychioli eglwysi sydd yn barod yn bodoli a sydd yn gweithio'n ffyddlon i gyrraedd pobl dros Iesu Grist. Felly dyna beth ni'n mynd i wneud nawr, yw i feddwl am sut mae'n eglwysi ni sy'n bodoli'n barod yn gweithio dros Iesu Grist. Fi'n mynd i wahodd Mared Emlyn i ddod, a Mared, wneud i just dweithio ni pwy wyt ti, ble ti'n byw a beth ti'n neud? Mared ydw i, dwi'n byw yn Eglwys Fach, dwi'n gallu ffefio Conwy ar y top, jyst dilyn o'r afon, chydig bach glaw. Dwi'n gerfod. Gerfod? Da. Ac i ba gapel ti'n mynd? Dwi'n mynd i'r Eglwys Fach, Eglwys Fach. Ac ydych chi? Da ni'n fach. Ond yn fach yn ddigon, achos ych chi'n ddigon dewr a hi i wahodd Loes atoch chi am wythnos? Ia, bron iawn, bron iawn. I helpu chi i gyrraedd allan i'ch cymuned. Nid i esbonio ni beth nath Loes efo chi am wythnos gyfan. Ie, mae eisiau bod yn fawr i warchod Loes. Oedden ni'n teimlo fel eglwys bod ni angen help i gyrraedd y gymuned yn y pentra. Ac oedden ni'n meddwl, wel, pwy well na gofyn i Loes rili am help. A nath Loes ddod nôl efo cwbl o syniadau. A be nath ni fynd amdano fo oedd arddangosfa gelf yn y neuadd y pentra. So oedd hynna'n cyd-redeg wedyn mis cyn, nath fi a Loes fynd i'r ysgol yn y pentra, a nath ni wneud rhyw brosiect bach efo'r plant lle oedd nhw'n mynd tu allan ac yn gwrando, achos gwerth nath ni benderfynu, gwerth oedd y prosiect, gwerth natur, pobl yn gallu dehongli hwnna ffordd bynnag ydyn nhw eisiau. A nath ni fynd i'r ysgol, oedden nhw'n gorfod gwrando a gweld be oedden nhw weld, a nath ni wneud brosiect bach neis, nath Loes animeiddio fo a nes i wneud y gerddoriaeth. Ond wedyn, oedd yr arddangosfa yma yn agored i unrhyw un Cristnogion neu ddim Cristnogion i wneud beth bynnag yn gynhwysio ran lluniau neu o'na gerddi hefyd a cerddoriaeth. Ac wir oeddwn ni jyst isio bod yr eglwys yn jyst nestyn allan, bod nhw'n dod i nabod ni well, ond hefyd o gynnu i'r sgyrsiau yma'n mynd ymlaen gyda'r nos hefyd. So o'na noson agoriadol gyntaf, lle oeddwn ni fel eglwys yn gwahodd pobl. Ac oedd yr plant drian trio gwahodd i rhieni i ddod i weld y prosiect oedden ni wedi gwneud o beth braf. So ni ddod i nabod cwbl o bobl yn fan'na. A wedyn oedd gennym ni sgwrsiau gyda'r nosweithiau wedyn. Ann Brown, un o'ch chi'n allan nabod Lindsay Brown, Brian Lindsay Brown, Ann, siarad am lloffa dyddiau yma, be mae hynna'n golygu i ni dyddiau yma. Yr ail noson wedyn, o gynnu ni Ann Mason Davies, dwi'n gwybod di Ann yma heno, ond oedd Ann yn siarad am blodau'r Beibl, a wir oedd yr efengyl mor glir yn y sgwrs yna. Ac nath o dipyn o bobl ddod i'r sgyrsiau yna, ac
So, ymdrech fawr i gyrraedd allan a gwneud rhywbeth o fel ddiddordeb i'r gymuned leol yn gallu gwahodd nhw mewn a trafod celf a beth oedd yn ymateb gan bobl? Ie, wel, beth ydi, oedden nhw'n synnu go iawn, a mae hwn yn her, dwi'n meddwl, oedden ni wir yn mentro, achos ni rioed gwneud pethau fel hyn o blaen, rhywbeth cweit fel hyn, ac oedd pobl yn synnu, o'ch chi sy'n neud? Mae'n proffesiynol. Ond diolch i'r oes rili, mae hynna i gyd. Ac oedd pobl yn gwerthfawrogi'r sgyrsia. Nathon ni hefyd llwyddo i roed, nath o bron i agor drws i ni alla i'r ysgol, da ni'n mynd i ymchwilio hynna cweit ni iawn eto. Ond nath y plant i gyd gael darganfod ydy hwnna, darganfod y llyfr, ddim yn siŵr chi'n gweud, newyddion dan efo, newyddion dan. Sori, Bethan, be oedd y cwestiwn? Dwi'n ramblo yn. Cofio na. Be oedd yn golygu? Yr ymateb gan y gymuned. Dyna fo. Ie, yr ymateb. Ie, oedd pobl yn gwerthfawrogi. Nath y rei o'r pentre ddod i'r oedfan y bora wedyn, oedd gynnu David Job yn pregethu'r bora dydd Sul, just ar ôl, yn y cwbl o bobl ddod yma. Wrth gwrs, dwi'n meddwl am erddi yn y Beibil. Very anas. Mae'n sy'n gret. Agor eich drysau, gwahodd y gymuned mewn a gyda'r gymuned yn ymateb yn ffafrio. Beth nath ei chi fel eglwys? Dwi'n meddwl, nath o'r ei hyder i ni, dwi'n meddwl, i wneud rhywbeth fel hyn eto. Rhywbeth arall oedd y pentref wedi gofyn, ydych chi'n neud o blwyddyn nesaf? Dwi'n meddwl, gen i weld. So nath o'r ei hyder i ni, a just eto mentro dros i'r arglwydd, really. Ond hefyd meddwl, mae hwn yn bosib, mae'n bosib cyrraedd at y pentrefwyr mewn ffordd gwahanol, a just trio rhywbeth gwahanol mwyn, so gan i weld, mis Mehefin dwytha oedd o, felly mae'r camau, da ni wedi gwneud y camau bach o wedyn, gan i weld beth i diwedd wedyn yn hynny chydig. Mae di agor drysodd, dwi'n meddwl, gan i weld. Gret, diolch yn fawr sy'n amdani. Mae gobeithio bod clywed rhywbeth fel yna'n her i chi ac yn cael chi ddechrau feddwl o falle y capel ni wneud rhywbeth fel yna. Mae loes yma heno efo dyddiadur, fi'n siŵr. Gofnwch chi loes, ti'n fodlon dod i wneud rhywbeth fel yna yn y capel ni. A fydde hynny'n gweithio yn eich pentre chi, oedd pobl sydd yn hoffi celf a chrefft a pethau aruchel fel yna. Gan i weld y map. Dyma, dyma yr eglwys sy'n cael ei cynrychioli yma heno. Os rhywun arall ti eisiau gweiddi allan yn gweld eglwys nhw, i capel nhw ddim yn cael ei cynrychioli? Mae lot yn y de, lot ar hyd y gorllewin. Ydyn nhw'n yn Powys? Rhaid, dwi'n siŵr bod fi'n gwneud eglwys yn Powys. Unrhyw un sgwyddi allan yn rhywle sydd ddim wedi cael ei cynrychioli, mae'r band yn ei job dan. Syniad oedd bod chi'n cael gweld y map anhygoel yma fel oes i creu yn y Steddfod drwy'r wythnos, a i annog ni, mae yna Gristnogion ar draws Cymru, ni yna'n barod. A John, ti'n fawr o ni? A i roi syniadau ni yna'n barod, beth allwn ni wneud i gyrraedd y cymuned. Ni wedi clywed gan Mared am beth nath nhw'n eglwys bach. Gafon ni ymgyrch yn Rhydaman rhyw fis yn ôl. Dath tîm o fyfyrwyr o sawl prifysgol yn Nghymru i helpu ni, o'n nhw'n cael ei hyfforddi pob bore. A wedyn nath ni roi cyfres o ddigwyddiadau ymlaen. Eto, beth oedd pethau oedd o ddiddordeb i'r bobl y capel a defnyddio doniau nhw. So wedi gael fe'n More Week, sef syniad oedd fel philosophy ni oedd i'n trio wneud beth ni'n neud fel capel yn barod trwy'r flwyddyn mewn un wythnos. Fel y math o pethau. So wedi wneud fel Coffee Cake Company, ni'n bydd arfer wneud hwnna unwaith yr wythnos, sy'n cyrraedd pobl a croesawu pobl i cael coffi and cake and company. Wedi wneud hwnna pob dydd, a wedyn wedi cael pryd o bwys, mae lot o bobl yn y capel ni yn ginio bwys. Wedi wedi gwahodd siaradwr a cael noson o carni. Wedi wedi cael noson crefft, mae eitha lot o bobl yn y capel ni yn ymuno gyda'r grwpiau gwahanol crefft o gwmpas y lle. So wedi ddim quite mor highbrow
fel celf, fel loes a loes bach. Ond oedd wedi gwahodd gwahanol pobl sydd yn gwneud crefft o gwmpas ardal ni, a sydd yn Cristnogion i ddod i dysgu ni a helpu ni. A oedd pobl wedi eistedd o gwmpas byrddau fel ni heno, jyst yn gwneud pethau gyda dwylo a siarad trwy'r nos oedd yn really dda. Wedyn oedd y staff worker o Caerdydd sy'n gweithio gyda'r myfyrwyr celf wedi'n dod i siarad gyda ni hefyd. Beth arall ydyn ni? Gafon ni noson Gymraeg, so Mefus Mehefin, a Stuart Bell yn dod i siarad. Oedd pobl ar hyd Rhydaman yn gwneud holidiron trwy'r wythnos, a wedyn gwahodd pobl i'r Family Fun Day. So debyg i beth oedd Sean yn siarad am y Parti Pasg, na gafon ni rhywbeth tebyg. A beth bynnag oedd gan bobl yr eglwys, o'n i'n defnyddio fe. So rhywun oedd efo cherry picker, a roedd chi'n cael reid lan y lawr. Rhywun efo, pan ni'n prynu dim byd rili o lawer inflatables. Os oedd dawn neu diddordeb gan rhywun, o'n i'n defnyddio hynny, a yn bnawn llwyddiannus, fi'n meddwl. Yeah. Ond yn fwy pwysig ar wythnos ei hun, yn beth yn digwydd ar ôl yr wythnos. So oedd ni'n trio wneud so oedd e ddim jyst lot o digwyddiadau a wedyn dim byd, ond so oedd ni'n trio dechrau perthnasau newydd gyda pobl yn y dref. So myfyrwyr yn helpu ni trefnu pethau, ond wedyn swydd y capel oedd really just cwrdd â pobl a siarad gyda pobl. A wedyn oedd ni'n cario ymlaen neud hwnna ar ôl. So mae Amelia yn capel ni, mae hi'n barista da mewn Cold Town Coffee. So chi'n nabod coffi i gweithio chi nabod Cold Town. So wedi bwcio y lle yna. Oedd wedi rhoi i ni, i ddweud y gwir, a wedi gwneud uncover. So wedi mynd trwy y Fengel League gyda pobl, a wedi cael tua 6 neu 7. So ddim cafoedd y bobl, ond rhai bobl oedd really gyda diddordeb i edrych mewn i beth oedd Iesu yn dweud am ei hun. So ni wedi mynd i'r Fengel League, jyst agor darllen, gofyn cwestiwn bach a cael sgwrs am cwestiynau ni a sgwrs am beth mae Iesu yn gofyn i ni hefyd. So mae follow-up, dyna'r un peth oedd ni eisiau ysgrifennu llinell o da, oedd fel to underline. Oedd follow-up yn bwysig iawn i cyrraedd pobl a dod yn at ei gilydd i wneud rhywbeth i edrych ar Iesu. A ni'n gwybod bod llwyth eglwysi'n cael ei cynrychioli yma heddiw, a ni'n gwybod bod chi gyd yn gwneud rhywbeth er mwyn trio cyrraedd eich cymuned. Felly ni'n meddwl bod fe yn syniad da am y 5 munud nesaf i rannu yn y gwmpas eich byrdde, beth mae'ch capel chi'n wneud i gyrraedd y gymuned, beth mae Duw yn rhoi ar eich calon chi sydd ddim yn digwydd eto, ond byddwch chi'n hoffi gweld yn digwydd bod chi'n cyrraedd eich cymuned, os rhyw syniadau allwch chi rannu. Felly ni wedi gweddio am yr eglwysi newydd sy'n cael ei plannu dechrau, beth am gweddio nawr am lle dyn ni, lle mae Duw wedi'n gosod ni, a beth mae capeli ni yn neud i gyrraedd y gymuned lle mae Duw wedi yn gosod ni. Felly rhannwch a gweddiwch gyda'ch gilydd am 5 munud, os hwnna'n iawn.
i weddio gyda'n gilydd. Diolch o ddiw. Diolch o ddiw bod ni'n gallu rhannu gyda'n gilydd a bod ti'n rhoi ni mewn capeli, mewn gwahanol llefydd o gwmpas y gwlad ni. Diolch bod ti wedi rhoi gymaint o syniadau a gymaint o doniau i ni. A ni gweddio byddwn ni'n helpu ni. Os ni'n rhan o eglwys fawr sy'n gallu gwneud pethau fel events mawr, neu os ni jyst ar ben ei hun yn ymestyn allan i bobl o gwmpas ni. Ni gweddio o ddiw, byddwn ni'n helpu ni fel eglwys yng Nghymru fod yn halen a goleuni i'r byd o gwmpas ni. Helpu ni o ddiw i defnyddio beth ti wedi rhoi ni, y trysor yr efengel, ac i fod yn barod, i rhannu gyda pobl o gwmpas ni. So diolch o ddiw bod ti wedi rhoi ni at ei gilydd, a ni'n gweddio byddwn ni'n defnyddio ni yn y blwyddyn nesaf. Amen. Amen. Wel, nesaf, ni'n mynd i siarad am a trydydd peth, so hyfforddi. Ni wedi sôn am plannu eglwysi newydd, ni wedi sôn am beth ni'n neud yn yr eglwysi ar hyn o bryd, a nawr ni'n meddwl, tym bach, am y dyfodol. So, Rodri, ble mae Rodri Glyn? Bas fyna? O, dyma fo. Rodri, ti'n rhan o rhywbeth newydd, rhywbeth yn Pen y Bont? No. Ond ti'n byw ym Mangor. So, dweithio ni am y gwaith ti gyda'r canolfan Daniel Rowland sydd yn rhywbeth o Union, School of Theology yn Pen y Bont. Dweithio ni beth yw cysylltiad ti gyda nhw. Beth yw e? O'n i'n meddwl bod chdi'n mynd i ofyn i fi. Os ti'n gallu dod jyst agos at fan hyn, bydd hynny'n helpu bobl clywed. O'n i'n meddwl bod chdi'n mynd i ofyn i fi. Ti'n byw yn Bangor, a mae Union yn Pen y Bont. Faint o hwyl ydi mynd o Fangor i Pen y Bont? A'r ateb ydi dim lot. Ond oedden ti'n sôn am rhagluniaeth wrth siarad yn gynharach. A trwy'r rhagluniaeth, nath y cynllun yma ddechrau deud gwir. Mi oedd y gynrychiolydd o Eglwys Sarang yn Corea, cynrychiolaeth ohonyn nhw, sydd eisoes bod yn gweithio eitha dipyn hefo Union a'i gwaith nhw a hefo eglwysi yn Ne Cymru. Ac i byrdwn nhw oedd bod nhw eisiau diolch i Gymru gan na cenhadwr o Gymru ath yr efengil drosodd i Gorea gyntaf, Robert Jermaine Thomas, ac oedden nhw yn awyddus iawn bod nhw'n gallu talu'r ffafr yn ôl fel petai. Gan bod nhw wedi derbyn yr efengil ac yn ymwybodol ma o Gymru, ac mi oedden nhw am weld gwaith yr arglwydd yn ffynnu yng Nghymru. A sylweddoli bod Robert Jermaine Thomas yn Gymro Cymraeg. Ac yn dweud, da ni wedi helpu lot o eglwysi yng Nghymru, ond da ni ddim yn ymwybodol bod ni wedi gwneud gwaith penodol yn Gymraeg. Ac felly fe wahoddwyd criw o weinidogion Cymraeg a gofyn sut allwn ni fod yn eich helpu chi. Ac un elfen oedd hyfforddiant, a hyfforddiant penodol Gymreig, a'r bwriad efo canolfan a'r rhwydwaith Dan y Roland ydy datblygu hyfforddiant sydd yn ymwneud yn benodol a be ydy o i rannu'r efengil yn y Gymru gyfoes rwan. Mae yna lot o gyrsiau gwahanol, mae yna lot o golegau gwahanol, ond yn baich ni ydy sut mae cynnig hyfforddiant mwyn delio hefo'r heriau i ni yng Nghymru heddiw. A maen nhw'n mynd i fod yn heriau unigryw i ni, o ran iaith, o ran diwylliant, a bod ni'n gallu cychwyn trafod a gweithio hefo'n gilydd i weld beth sy'n bosib i ni wneud mwyn helpu'n gilydd fel eglwysi, fel cenhadon, fel planwyr eglwysi, i gyrraedd pobl lle maen nhw arni yng Nghymru heddiw, ond yn ychwanegol bod ni'n gwneud hynny trwy adeiladu ar y trysor mae'r arglwydd wedi roed i ni o ran hanes yr eglwys yng Nghymru'n barod. Na i stopio fan'na, neu fyddai'n jyst yn cario ymlaen. So, falle'r cwestiwn yw beth gallen ni wneud, a beth yw cynllun sydd gyda chi mwyn gwasanaethu a bod yn ateb i'r cwestiwn yna. Ie, mae yna fwy nag un wedd da ni'n gobeithio ddatblygu, ac cama cyntaf da ni anni ar hyn o bryd. I ddechrau mi fydd yna ddwrnod yn cael ei gynnal bythefnos i ddydd Gwener ym Mryn Sirion ym Pen y Bont, diwrnod Dan y Roland. Googlwch o, gobeithio, chweched o Fedi. A felly fydd y diwrnod hwnnw'n esbonio be di'n gweledigaeth ni, ac yn anogaeth i bobl fod i drafod hefo ni, achos di ddim yn fater o, mae gennym ni'r cynllun gwych yma sy'n mynd i sortio bob beth allan. Mae o'n fater o gydweithio a partneru hefo eglwysi, gweinidogion, planwyr eglwysi, i weld be ydy'r anghenion. Felly gobeithio darparu hyfforddiant sydd yn mynd i fod yn addas, defnyddio cyswllt ar we, yn hytrach na bod pawb yn gorfod teithio lawr i Ben y Bont, a cael hyfforddiant sydd yn mynd i helpu hefo datblygu yn dealltwriaeth ni o hanes yr eglwys, ond hefyd ystyried be ydy o'i genhadau'n Gymraeg heddiw. So mae hwnna'n un wedd o hyfforddiant fydd yn cael ei ddatblygu. A'r elfen arall ydy datblygu gwaith ymchwil mewn i hanes yr eglwys. Mi glywsoch chi yn y fideo Cant i Gymru sôn am Christmas Evans.
Wel, dwi'n siŵr bod yna nifer ohonych chi'n gwybod pwy di Christmas Evans, ond mae yna genhedlaeth o bobl yn mynd i dyfu fyny, yn mynd i eglwysu yng Nghymru, ddim yn gwybod pwy di Christmas Evans, na John Elias, na William Lewis Pantacelyn hyd yn oed. Ac mae o'n biti garw, ac os na fod i ni allu hyrwyddo yr wybodaeth o be mae Dyw wedi wneud eisoes, dyna di'n gobaith ni trwy ddatblygu adnoddau, fideos, darlithoedd ac yn y blaen. A gobeithio bydd diwrnod Dan y Roland yn gyfle i chi gael blas o hynny. A hyd yn oed os ydych chi'n methu dod lawr i Benbont, os di'ch tren chi yn cael ei ganslo Mangor, enghraifft. Wedyn, y gobaith ydy fydd y fideos i gyd i fyny ar y we, a mi fyddwn ni yn trefnu gwahanol ddarlithoedd a gwahanol gyfleoedd i ymuno ar y we dros y flwyddyn hefyd. Syniad dda. So, cwestiwn o lew, beth ydyn ni'n gallu gwneud fel aelod ar eglwysu, beth gallwn ni gweddio, oes yna unrhyw beth gallwn ni wneud i bod rhan o hwn i helpu? Wel, peth cyntaf, da chi'n gwybod beth yw'r peth cyntaf, achos mae pawb wedi dweud gweddio, wrth gwrs. A nid gweddio am lwyddiant, ond gweddio bod na bobl yn cael ei galw i wneud gwaith Dyw yng Nghymru, yn benodol yn Gymraeg ydy ymyrdwn ni, ond pan da ni'n deud yn Gymraeg, mae hynny'n fwy cymlaeth na deud mae yna griw o bobl sy'n gyd yn siarad Cymraeg a griw o bobl sy'n ddim. Da ni'n ymwybodol o gymlethdod ieithyddol yng Nghymru, a'n gobaith ni ydy gallu cydweithio efo Cymru Cymraeg sy'n mewn eglwysu Saesneg, Cymru Cymraeg sy'n mewn eglwysu Cymraeg, dysgwyr Cymraeg. Dych chi'n fawr, mae yna amrywiaeth a trio cael partneriaethau. Felly gweddiwch bod yr arglwydd ar waith yn galw pobl sydd yn teimlo dwi eisiau hyfforddiant, dwi eisiau datblygu fy nonia, a dwi eisiau gwybod sut i'r arglwydd yn nefnyddio fi yn y Gymru gyfoes. Yr ail beth ydy cysylltwch efo fi. Os ydych chi'n nabod pobl, fysa'n mwynhau gwneud hyfforddiant, neu chi'ch hun, cysylltwch efo fi, a fyswn i wrth y modd cael sgwrs efo chi. Ac os ydych chi lot o bres yn eich pocedi, mae hynny wastad yn help hefyd, achos fel ydych chi'n gwybod, mae pob peth yn costio, ac felly mi fysa cyfraniadau ariannol, mi fysa ni'n gwerthrogi hynny wastad, ond cysylltwch efo fi os ydych chi yn dymuno gwybod mwy. Diolch yn rhaid. Diolch. Mae'n rhywbeth really cyffroes. Wedi clywed am hynny. Na, i cael hwnna. Mae'n dwi'n hwnna. Wel, mi bron yn rhedeg mas amser gyda'n gilydd. Heno, sy'n just eisiau sôn am un peth arall, hyfforddi, wedyn nawn ni cloi yn clywed tym bach am gwlad arall, ond resource byddwch chi'n gweld logo fan hyn. Mae hwnna rhywbeth sydd wedi dechrau yn Caerdydd trwy Highfields Church. Mae'n llenwi y bwlch rhwng fel ni sydd yn yr eglwys a'r pobl sydd yn mynd i'r coleg diwinyddiol sy'n mynd i'r seminary. Mae rhywbeth ar gyfer pobl sydd eisiau gwybod tym bach mwy am diwinyddiaeth, sydd eisiau gwneud bach o Bible handling training, math o'r peth yna. I helpu pobl sydd yn interns neu apprentices mewn eglwysu, neu pobl sydd wedi ymddeol, neu pobl sydd jyst gyda diddordeb a bach amser i ddod i wneud hyfforddiant. So byddai'n dechrau redeg hwnna mewn y blwyddyn neu 2 nesaf, cymryd drosodd o'r Michael Toich sydd yn gweithio ar Highfields ar hyn o bryd. Ond mae hynna rhywbeth, gobeithio chi wedi clywed am hwnna. Oedden nhw'n galw fe y network course back in the day wedyn resource, a fi'n nabod rhai o chi sydd wedi bod ar y cwrs yn barod. A mae hwnna'n rhywbeth byddwn ni'n really hoffi datblygu bod yn partnership rhwng gwahanol eglwysu i helpu ni datblygu a rhoi cyfle i'r pobl sydd eisiau just blas o weinidogaeth i datblygu rhywbeth o llwybr, rhywbeth o ffordd i helpu bobl mynd o'r prifysgol neu mynd o'r meddwl am weinidogaeth tuag at hyfforddi seminary a wedyn gwasanaethu mewn eglwys. So, chi'n gallu siarad gyda fi os chi eisiau, neu Catrin. Catrin wedi bod ar y cwrs yna dros y blwyddyn diwethaf. Ond, last but not least, ni'n mynd i meddwl am gwlad ni. Ni'n mynd i codi calon a llygad ni i meddwl am gwledydd arall o gwmpas y byd. So, mae Jim wedi cyrraedd heno, a mae Jim yn gweithio Open Doors. Gobeithio chi'n gwybod rhywbeth amdano Open Doors. Chi wedi gweithio gweld y taflen bach, y booklet bach ar y bwrdd, sy'n dweithio chi am gwahanol gwledydd o gwmpas y byd, lle mae'n really anodd i fod yn Christian. So, na, ni jyst defnyddio. We'll share. Jim, dweithio ni tym bach, wel, dyma chi a'r teulu. Ysgwch chi dweithio ni jyst tym bach am gwaith Open Doors, a wedyn dweithio ni am Afghanistan.
O'ch chi'n dweud byddwch chi'n hoffi wneud hynna? Ie, it's a lot o amser gyda ni. So yn gloi, does dim rhaid i fi gofyn i dyfalu gwe i ni yn y llun. So wi wedi priodi i NAMI 13 mlynedd yn ôl ddo. Mae hi'n dod o Eritrea. Dyma Caleb draw fanna, a mae 11 god. So, wy'n gweithio i Open Doors. Wel, wyt ti'n gallu dweithio ni beth yw gwaith Open Doors? Cos mae rhai ni siwr o bod wedi glywed amdano fel rhai yn hefyd. Sure. So, slide nesaf. So, gath i ddechrau gan dyn o'r iseldiroedd o'r enw Brother Andrew 1955. So, yn y dechrau yn mynd i gledydd tu ôl y Llenhaian, i smyglo Beiblau mewn i annog Cristnogion fanna, oedd nhw'n teimlo yn ynysig iawn, ac oedd yn anobaith iawn iddyn nhw. Ond wrth i erledigaeth tyfu, oedd gwaith Open Doors yn datblygu hefyd. So, oedd nhw'n dechrau canolbwyntio ar China er enghraifft, 1981. A mewn un noson, nath ni fel Open Doors gweithio gyda partneriaid i smyglo 1,000,000 copi o'r Beibl Chineaidd. Mewn un noson i trath yn China. Ac oedd hynny yn wych, oedd yn gwirth. Ac nawr, dyn ni'n gweithio mewn mwy na 60 o gledydd ledled y byd. So mae slide nesaf, mae gen ti hwnna yn map. Dwi'n meddwl mae'n mewn fan hyn, a mae hwn yw'r saflen sydd wedi cael ei cyfieithu mewn i Gymraeg. Felly ni mynd yn nhw adre, mae copi ysbad gyda chi ar y bwrdd dref yna. I gweddio dros y gwledydd arall, ond wyt ti'n gallu rhannu un gwlad penodol? Ie. Mae jyst gofyn, os mae Caleb, os chi ddim wedi cael copi, codi chlab bydd Caleb yn dosbarthu nhw draw i chi. So, Afghanistan, ni'n mynd i just siarad am funud ar Afghanistan. 2 blynedd yn ôl amser dath y Taliban i rym, oedd yn amser fregus iawn i Cristnogion fanna. Oedd y Taliban yn mynd i drws i drws yn chwilio am Cristnogion, a oedd yn peryglus iawn iddyn nhw. Eglwys Gydd yw yn Afghanistan. Tebyg i Gogledd Korea. Y merch wedi dod draw i siarad gyda ni yn Open Doors llynedd. Oedd rhywun yn gofyn i fi, siwr i chi'n rannu'r efengil gyda pobl yn Gogledd Korea, tebyg i Afghanistan. Oedd hi'n gweud, ni'n dechrau gyda gweddi. Gweddio i bobl falle am 3 blynedd, 4 blynedd, 5 blynedd, ac ar ôl hynny, da ni'n rannu'r efengil gyda nhw, yn erbyn hyn, mae ysbryd agored gyda nhw fel arfer. Ac so, ar hyn o bryd yn Afghanistan, mae'n anodd iawn, ond mae'r eglwys yn tyfu. Ni'n clywed am pobl yn cwrdd yn diogel, ac maen nhw'n lawrlwyth o app sy'n helpu nhw cael devotional pob dydd, a wedyn maen nhw'n dad instalo fe, jyst rhag ofyn bod rhywun yn ffindo mas amdano fe. Ond mae'r eglwys yn fach, ond mae'n tyfu. Un nesaf jyst yn gloi. So, dyna beth ni'n mynd i gweddio dros yn y munud. So, dath hi, Calid, i fywyd a'i gwr, oedd hi'n cynnig talw fel bod hi'n grym, oedd hi'n gweithio rhywle, ac nath hi ffrindiau da gyda i bos. Oedd hi bos mas o awr i ath hi'n dydd, dod y copi o'r Beibl iddi. Dath Calid nôl yr Beibl i'r tŷ, a dath hi a'i gwr dros dro, darllen y Beibl, siarad gyda bos Calid, a dath y 2 ohonyn nhw i fywyd. So mae pethau gwych yn digwydd, ond maen nhw angen i'n gweddio ni. Diolch, Jim. Wel, beth o'n i'n gweddio gyda'n gilydd? Na i gweddio, wedyn nawn ni canu. A wedyn tudalen 22 os mae... Tudalen 22 yw mwy o gwybodaeth am Afghanistan. Diolch, Jim. Beth o'n i'n gweddio gyda'n gilydd? Diolch o ddew bod ti wedi rhoi ni mewn gwlad yma. Diolch am y rhyddid sydd gyda ni i rhannu gyda pobl o gwmpas ni. O ddew, mae hwnna yn cymryd am dewrder. So ni'n gweddio am hwnna heno, bod ni'n helpu ni i gweld yr angen o pobl o gwmpas ni, i gweld gogoniant ti, a cael dewrder i siarad gyda pobl. Ni'n gweddio bod ni'n helpu'r credinwyr yn Afghanistan, a bod ni'n nerthu nhw, bod ni'n helpu nhw i peidio bod ofn o'r pobl sy'n gallu brifo'r corff nhw, ond plis o ddew, helpu nhw gwybod bod ti'n agos at nhw, a bod ti'n caru nhw. Ni'n gweddio am arweinwyr yna, Taliban, arweinwyr ni o ddew, ni'n gweddio bod ni'n gweithio mewn gwledydd ni o gwmpas y byd, a bod ni'n danfon gweithwyr mewn i'r ceiau, a bod ni'n codi calonau ni i wneud gwaith ni,
sydd gyda ni i wneud. Ni'n gweddio byddwn ni'n helpu ni ffindio'r trysor yn yr hanes, ffindio'r trysor yr efengil yn yr ysgrythyr, a byddwn ni'n rhoi nerth i ni o'r ysbryd glân i defnyddio hwnna, i rhoi rhywbeth nôl i ti mwyn dy gyfoniant ti. So ni'n gweddio Dduw, byddwn ni'n bod gyda ni fel eglwys yng Nghymru, byddwn ni'n bod gyda brodyr a chwiorydd ni o gwmpas y byd, a byddwn ni'n nerth â ni, byddwn ni'n dod â ni agos at y ti, a byddwn ni'n helpu ni i wneud y gwaith sydd gyda ni i wneud er mwyn clywed ti. Amen. Amen. Wel, ddim i ni sefyll eto, os chi'n gallu canu gyda'n gilydd unwaith eto, o eglwys cod a gwisg darfogaeth di. Arglwydd Dduw, ni'n gofyn i ti i fod gyda ni wrth i ni adael heno Arglwydd, ni'n gofyn i ti i danio'r calonnau ni wrth gofio bod Iesu yn fyw, bod e gyda ni nawr Arglwydd, a bod e yn ein helpu ni i fynd i ddweud wrth eraill amdano fe ei hun. Arglwydd, ro hyder i ni, ro ddewrder i ni, helpa ni gymryd risgs dros o ti o Dduw, a ni'n gofyn i ti gadw ni'n ffyddlon. Arglwydd, ni'n gofyn, ni'n dyrchafu cri dros Cymru ein gwlad, yn gofyn o Dduw i ti symud
i ti i adfywio'n gwlad ni a dod â pobl cylledig ato ti dy hun. Defnyddia ni o ein cri ni arglwydd clod i ti. Amen.